Hadi lḥal, hadi lḥal, hada lemkan aberkan. Hada lemkan, hada lemkan, hadi lḥal aberkan. Hadi lehwal, hadi lehwal, lehwal tekḥal aberkan. Hada lehbal, mɛana-s lḥal. Hadi lḥal, hadi lḥal, hada lemkan aberkan. Hada lemkan, hada lemkan, hadi lḥal aberkan. Hadi lehwal, hadi lehwal, lehwal. Lɛeslama a baba. Waqila ass-agi d ass iceṭṭiḍen. D acu nniḍen-nni? Slama a Mali. Ṛebbi ad kem-iɛin a Faṭi. Ṣaḥḥit, lɛeslama a Ǧamil. Aql-ikem s tadist am tinna, terniḍ-as agummi leɛmer-im. Amek ihi, anwa ara yi-d-yagmen ihi? Ṛebbi ad kem-iɛin ihi. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. A yemma, ayi, ayi, ad ruḥeɣ ad ɛawneɣ xalti Ǧamila. Ruḥi. Xalti, awi-d ad kem-in-ɛawneɣ cwiya, aql-ikem teɛyiḍ s tazzi-agi telliḍ. Ṣaḥḥit a Ḥayat a yelli. Ṣṣbeḥ-agi mazal-iyi zemreɣ ciṭ. Wellah, nekk am tt-in-yawin ama d axxam. Teɛyiḍ aṭas. Ṣaḥḥit a yelli, ad am-yefk Ṛebbi i yebɣa wul-im, ncallah. Mḥuya, msixer a Dda Ḥemmu, ǧǧiɣ ad k-id-afeɣ deg uxxam. Maɛlic a yelli, ulac aɣilif. Da ad-serseɣ tura? Sers-itt kan dinna. I Ǧamila anda tella? Ttaya d-ifas yeɛqel-is. Ass-agi zik i d-tusiḍ ay argaz. Ruḥeɣ zik. Efk-as kan tasekkurt-nni i Ḥayat. Ay, ṣaḥit a Dda Ḥemmu. Wellah ar d ad tt-tawiḍ. Ay, yeggul iɣleb-ik. Efk-as. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yaya. Qqim awd ihenna. Ruḥ di lehna. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Ḥayat. Aqjun-nni yeqqen di berra inu tili. Yinu. Yinu. Amek i t-id-yewwi? Ansi i d-yekka? Ɛyiɣ, ẓriḍ. I ternuḍ kemmini. Aya win i d-iḥebsen ar ɣur-i s tkeṛṛust, yusa-d ad d-yaɣ tisekrin, d awtal, zzenzeɣ-as snat tsekrin, yemmut. Ini-k err-iten ar deffir. Ldiɣ tawwurt, serseɣ-ten, nekk ur walaɣ ara ayen yellan daxel, yeffeɣ-d waki. Yeffeɣ-d, ɣelqeɣ tawwurt, yeqqim-d deffir-i, argaz iruḥ, yeǧǧa-t bab-is. Ɛerḍeɣ-d ad sawaleɣ, sawel, sawel, ur d-yesli ara, iruḥ. Ur d-yesli ara. Wwiɣ-t-id ar dagi. Ma yella seqsa-d fell-as, ad s-t-id-rreɣ, ma ulac, ǧǧiɣ-t a Rebbi. Ruḥ kan seḥmu-yi-d cwiya n waman, ad ssirdeɣ iḍarren-iw, atan sebbaḍ-agi neṭṭḍen, ugin ad d-qelɛen. Ččuren d idammen. A yemma. Axir. Hello, d acu akka txeddmeḍ deg umkan-iw a Werdi? Aql-i greɣ-d aḥḍun-iw, wwḍeɣ-d ufiɣ-d ur d-ufiɣ ḥedd, greɣ-t-id, cwiṭ i sɛiɣ. Cwiṭ n welqim i yellan, dɣa nniɣ-as ad d-awiɣ, ma ulac wi yellan. Wwiɣ-d azemmur uɣaleɣ. Tɛeṭṭleḍ. Lliɣ neɣ ur lliɣ ara, amkan-iw d amkan-iw, tfehmeḍ? Ur fu ara, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad selkeɣ, ha. Nniɣ-am ɣawel. Awah. Yerna ẓriɣ lukan d-ternuḍ awal, Am neqra aḥḍun-agi, tfehmeḍ? Dayen a Dehbi, ur fu ara, qrib ad sellkeɣ. Ad ternuḍ awal sufella, susem! Ulac ssmaḥ. Acu kem-yuɣen a Dehbiya? Tewwi amkan-iw. Ah, dayen, ulac uɣilif. Ruḥ ar dqiqa s axxam uɣaleɣ. Ṭṭabqa tsemmeḥ-as dayen. Ulac ssmaḥ. Nniɣ-am, anef-as nekk am t-id-ixedmen akk maḍi, ruḥ. Ruḥ, ulac uɣilif a weltma, ruḥ, am t-id-xedmeɣ. Maɛlic. Ḥaca kemm i yi-ifehmen, ṣaḥit a weltma. Allah yesselmek, ulac uɣilif. Allah yerḥem. Ṛebbi ad kem-iɛiwen. Ɛeslama. Sellek-iyi wakken ad s-t-id-xedmeɣ, ah. Ttɛeṭṭileɣ ara. Ruḥ, ad kem-id-ḥamiɣ, ad kem-id-ḥamiɣ. Ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, qrib ad sellkeɣ. Neɣ ɛyiɣ seg umadaɣ-nni. Lḥif-agi d kečč i t-yebɣan. Rrezq nesɛa, kulci yella, lexlawi llan, rrezq yella, kečč ad telḥuḍ ay tettegriribeḍ deg bubdir, ay tettegriribeḍ di leɣwabi. Truḥeḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-ik ala. Meḥsub ur tessineḍ ara Dadda Qasi nekkini acḥal iwa. Mkul ma s-d-hedreɣ ɣef lewrata, ad d-yekker. Wellah ar izmer i yiwet. Izmer i yineɣ yakk. Yerna yesbehdil-itt am ixeddem. Lameɛna, nekkni nezmer ad neṣber. I wagi txedmeḍ-as i wasmi ad d-ilal mmi-k neɣ yelli-k agi ṣṣebyan-agi asmi ad d-ilal txedmeḍ-as neɣ s wacu ad t-nessac? Ila Rebbi ad yerẓeq. Rebbi ad yerẓeq. U yerna wagi asmi ad d-ilal, netta ara d-yawi lḥeqq-is. Netta ara t-id-yawi. Ɣiwel, lḥu, s lḥu, imi. Ḥerrek iman-ik, a sidi, temmuteḍ ya xuya. Ḥerrek iman-ik, ḥerrek iman-ik. Aya wala d aḍeggal. Aslama-k ay aḍeggal. Ay aḍeggal ameɛzuz. Aslama-nnek. Yerḥem waldik. I warrac akk, ma ttilin akka. I lɣerba telha cwiya meqqar? Wallah, labas. Ad twaliḍ ḥala l'immigré, acu, tamɛict tewɛer. Cuf, lxir kan i d-yewwin akka ɣer dagi. Wallah, ar usiɣ-d lxir kan, ad ken-waliɣ, ad ẓreɣ weltma-nni, ad ẓreɣ arrac. Yani, yewwi-k-id Rebbi justement, tani ad taweḍ meqqar. A weddi, d cɛar mellal, usiɣ-d ad ẓreɣ udem-nwen kan. Lxir yella, mudi leḥbab, mudi lǧiran. Ter xirkum. Wa Caɛban, awi-as-d 10 les plateaux i uḍeggal ameɛzuz. Allez. Bqa ɛla xir a dadda, ar azekka ncallah. Neɣ akka truḥeḍ akka s tmellalin akk. Kul s tmellalin, kul s tmellalin. Yak ẓra ssmana-agi ur wwiɣ ara. Yerna tameṭṭut-iw attan s tadist. Teḥsiḍ belli timellalin akka ttɛebbaɣ fell-asent bezzaf, neɣ la ttxelliṣeɣ fell-asent bezzaf? Err-itt s amkan-is. Sers dinna, ruḥ ad truḥeḍ ɣef iman-ik. Ax tisura-inek. Ax tisura-inek. Tuɣal ara xedmeɣ ar ɣur-k. Ur ttuɣaleḍ ara. Wellah ya xuya, yessehbel-iyi ya xuya. Kul s tmellalin, kul s tmellalin. Yerna mi s-hedreɣ ad ttawi ara, ad t-iɣaḍ lḥal. Beddel axeddam, awi-d aberrani, ur yessexdam ara gma-k. Oh, ad beddleɣ a xuya. Acu akka tettxemmim? Ulac, ur ttxemmimeɣ ara. Azekka sker-iyi-d ṣṣbeḥ zik. Ḥeḍseɣ nekkini. Ili tura d-nejmaɛeḍ ay amcum. Atan baba-k deg uxxam. Tefkiḍ-asent aman i tfunasin-nni? Ili tura d-nejmaɛeḍ ay amcum. Atan baba-k deg uxxam. Ha, nekk ad asent-fkeɣ, ha. Fkan lehna! Acu lehna kra n buki a yemma, acu lehna? Susem! Nekk la ttṣaraɣ umehbul-agi, ha? Ɣezzal! Ḥaca i teḥwaǧ a Dda Ḥmed. Ḥaca i zzhu kan. Ad teffeɣ lpusṭ ad rẓeɣ s ula uqerruy-ik. Tefkiḍ-asen aman i tfunasin-nni? Ih a baba, fkiɣ-asen. Mais bṣeḥ agenduz-nni d-ilulen akkenni, yehlek, ur yeckuṛ ad iɛic. Yak walaɣ ṭṭbib n lmal. Azekka ncallah. Ečč a mmi, ečč. I tura kečč ay argaz, ḥaca ɣef yemma-agi-inek kan ara theddreḍ. Ɣef tyuzaḍ-agi-inek kan ara theddreḍ. Ur teẓriḍ ara belli tameṭṭut n gma-k tebɣa ad ɣ-tewṛet? Yerna nekkni mazal nedder. I win iwerten nekkini? Ḥṣiɣ belli k-yettɛab, k-yettxelliṣen. Ya gma-nni, d amehbul. Ur d-qsideɣ ara gma-k. Ur d-qsideɣ ara tameṭṭut n gma-k. Ufuf, aql-ikem a Lalla Hmel? Qesdeɣ-ak-d mmi-s n gma-k-agi ara d-iteddun. Mi ara d-ilal, ilaq ad yawi amur-is. Ilaq ad immet. Ad immet. Bɣiḍ ad tenɣeḍ ṣṣabi deg uɛriḍ n yemma-s, sawa ad d-ilul. La ddrus la tameṭṭut, am d-imudd Rebbi leɛqel. Ečč, ečč a mmi, ečč. Ečč a mmi, ečč. Lha ma tuɣaleḍ awal-iw ay argaz, ma truḥeḍ ass-a ar lexla. Ass-agi ur tris ara nniya ɣef lexla n wass-a. Imi la ruḥeɣ ara daɣen acu ad teččeḍ? Ayen nufa ad t-nečč. Ayen yellan ad t-nečč neɣ ad neqqim. Ayen tufiḍ ad teččeḍ. Ah, ncallah ulac acu ay yilin. Ncallah. Lḥaṣun ttḥadar iman-ik. Qqim di lehna. Ṣbaḥ lxir a Dda Ḥmed. Lɛafya. Ad tekkreḍ zik ass-agi. Ur twalaḍ ara gma-k-nni? Ma yella teqqimeḍ cwiya, ur k-id-yawi bara. Acu ad txedmeḍ? Ula nekkini wellah ara ɣef annect-agi ḥebseɣ sɣur-s. Ayen. Uma d keččini tqelɛeḍ zik ass-agi. Eh, wellah ara aṭas tfextin i wdiɣ iḍelli, wellah ara ẓriɣ ad tili aṭas n ṣṣyada ass-agi. Imala, mala ka d-iwwi Rebbi ur yi-tettu ara. Wellah ma ttuɣ. Ncallah ad afeɣ ṭṭfeɣ dawti, wellah ara d ak-id-necdeɣ tameddit-agi imensi ar ɣur-i. Aya. Qqim di lehna. Allah ibarek, akka i d awtul. Allah ibarek. Allah ibarek. Allah ibarek. Ad tefreḥ Ǧamila ass-agi. Allah ibarek. Ass-agi ẓriɣ belli ad teṭṭef. Ṭaxilla i wen-d-iɣ iḍelli. Rebbi nerbeḥ fell-awen, ncallah. Rebbi lweɛda-agi tettḥarab ɣef ṣṣebyan-agi ad d-ilalen. Ncallah a Sidi Rebbi ad d-ilal bxir wa ɛla xir s leǧwareḥ-is. Ay, wellah ar ẓriɣ belli d aru ass-agi. Ay! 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 Oh! Ay, ma mmuteɣ! Ay, ma mmuteɣ! Ay, ma yenɣa-yi! Waqila d Ḥemmu wagi. Ya Rebbi di xir, ncallah. Wellah ar Dda Ḥemmu. A Dda Ḥemmu. A Dda Ḥemmu. Acu i k-yuɣen akka a Dda Ḥemmu? Acu k-tbaxaxt akka? S leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Acu akka i k-ixedmen akka d aru? Acu ak-t-id-kkseɣ, ah? Ay, ṣber, ṣber, ṣber. Ṣber, ṣber. Acu i k-yewwin s aru a Dda Ḥemmu? Maɛrif kan tiyita ṣṣeḥra. Wisex. Akka wisex. Ṣber, ṣber. Wisex. Acu akka yeḍran? Wala Ǧamila. Ṭaher, d acu i t-yuɣen? D acu i yeḍran? Tefhem-iyi-d! D acu i yeḍran? Ila deg-s atan a Ǧamila, si Ḥemmu. Acu akka yuɣen? Ay, yettɣuzu ziɣ ɣer Sufa, yewwet-it waruy. Ah, ad t-awiɣ, ay argaz, ad t-awiɣ. Waṭa, waṭa. Vas-y, Dda Ḥemmu yewwet-it walu, yeɛni blessé. Teṭṭef ara taḍart, awi zzi, zzi, awi baba-k, Ɛemmi Brahim. Acu, xir kan. Dda Ḥemmu, Dda Ḥemmu. Yewwet-it waru. Yewwet-it waru. Yenṭer. Aniɣ i t-yewwet waru? Yewwet-it uɛebbuḍ-is. Uɛebbuḍ-is. Cekkaṛ islek. A Dda Brahim. A Dda Ḥemmu yewwet-it waru. Ur cukkeɣ ara ad yeslek. A Laṭif, a Rasul Allah, i tura acu ilaq ad nexdem? Ilaq ad nruḥ. Ay, sellket-iyi, ɣiwel. Azzel, azzel. Wa deg dagi! Acu yellan akka, xir kan? Sani ad truḥem? Ad Ḥemmu i yewwet waru a ɛemmi Qasi. Iḥuza-t deg uɛebbuḍ, ur cukkeɣ ara ad isellek. Acu i iruḥen deg Ḥemmu-agi? D ti yebɣan akka-yi? A Dda Qasi, d gma-k i yewwet waru. Ilaq ad k-iɣaḍ cwiya a Dda Qasi. Kemmlet lxedma-nwen, sserǧit lmaṣda, ma ad truḥem, ruḥ ad truḥem. Gma-k la yettmettat, kečč i la teqqareḍ kemmlet lxedma-nwen. Sidi, ṣṣbeḥ-agi mi d-neqleɛ, la tteklan ɛlik yallah, mačči fell-ak a ɛemmi Qasi. Win ar sbiṭar, ya Rebbi, ḥaca lxir ay yeḍru. Ur ttugad ma teḥluḍ, atan k-awin yergazen ar sbiṭar. Tura, tura k-awin. Ya Rebbi, ḥaca lxir ay yili. Ur ttugad ara, ur ttugad ara. Zwar-d ur ttugad ara, ṣṣbeḥ-agi. Ḥaca lxir ay yili. Nniɣ-as ur ttruḥ ara. Dayen, ur ttruḥ ara lexla. Ayɣer i teɣḍer akk? Nniɣ-as ur ttruḥ ara lexla ass-a. Ur ttagad a Ǧamila, ur ttagad. A Ḥemmu, ur ttagad. Ur ttagad. Ur ttagad. Ad deg dagi. Ɣiwel. Ɣiwel, ad deg dagi. Ɣiwel. Tura deg dagi, ula d aru zeɛma nezmer ad ineɣ. Kul yiwen amek i s-ijerred Sidi Rebbi lɛalamin. I tura amek i ilaq ad nexdem? Sa yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, tura ncekkeṛ. Ṭariq a Si Ɛebd. Ssneɣ anda i yezdeɣ. Ssneɣ anda i yezdeɣ. Sellek a Ṭariq, sellek. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ad k-yerḥem Rebbi a Ḥemmu. Ay gma, yemmut Ḥemmu. Susem, susem, susem. Ay gma, ay gma. Aql-i daki, aql-i daki, kudem. Ay gma, tgura weḥd-i. Barka-kem si imeṭṭi. Susem a weltma, aql-i daki. Xas ur ttagad. Ay, ay, barka. Ay gma, ǧǧiɣ-t weḥd-i. Ay gma, zwar-d. Ay, susem, susem. Aql-in daki, xas ur ttagad. Gma-m ikudem. Akka a ɛemmi Ibrahim. Naɛam. Aḥeqq ayen yuran. Iḍelli yella, ass-a ulac-it. Ad s-yeɛfu Rebbi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yernu wellah ar d argaz lɛali. Seg wasmi t-yesṭaxer Qasi-nsen seg uxeddim, yella netta yerwa lḥif d tazzla di leɣwabi. Armi d asmi ass-agi atan yečča aqerru-s, yernu yeǧǧa-d tameṭṭut-is s tadist. Tebɛet ula deg lǧanaza. Ha? Winna d aḥeqqar. Winna d anekkar. Ula deg lǧanaza ur d-yusi ara a ccix. Deg ul rqiq, Allah, Allah, lukan mačči d keččini, Allah, Allah, ula d iṭij ur yecriq, Allah, Allah, qilḍeɣ i wudem lmumen, Allah, Allah, d ṣṣebyan werǧin yenṭiq, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Muḥemmed Rasulullah. Baba. Anɛam a mmi. Dda Ḥemmu d aruy i t-yenɣa? D aruy, ih. Meɛna aruy-agi ineqq? Ineqq, ih. Wamek tagi? Amek tagi, parce que netta i yebɣan akka-yi. Arkam deg umadaɣ. Arkam deg Nijwan. Ḥetta win t-iḥewwes ara seg uxeddim-nnes. Atan yemma-twen teḥḍer, teẓra. Ur tesɛiḍ wi t-isṭaxren si uxedm-is. Weḥd-s i iruḥ. Iruḥ ad yettɣummu di yeɣwab. D ṛṛay-is. Yak wagi d ɛemmi. Taddart akk truḥ, nekkni ad neqqim dagi. Ɛemmi-k, ɛemmi-k. Immut, mmuten akk medden. Ur tesɛiḍ anwa iruḥen ɣur-s. I kečč? I kečč aniwa? Aql-iyi daki kan a yemma, aql-iyi da. Kan di tetteffɣeḍ. Ah, ugadeɣ i ixeddem. Aniwer ay amcum? Ah, tlafa cwiya, tlafa, daki, daki. Axxam! Axxam i d-nniɣ! La, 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 la. Axxam! Ad iffeɣ! بسم الله الرحمن الرحيم. Lfatiḥa ay atmaten, ad yerḥem Rebbi gma-tneɣ Ḥemmu. Ad ig Rebbi d win icehden fell-aneɣ s lxir. Ad ig Rebbi d win i wen-d-iǧǧan lbaraka. Ad ig Rebbi d win icehden fell-aneɣ s lxir yawm lqiyama, ncallah. U kunwi wigad-agi ixedmen akka ccɣel-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ken-iǧazi Rebbi. Ad ig Rebbi d win icehden fell-aneɣ yawm lqiyama, ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. Ruḥeɣ-d ad m-d-ḥkuɣ ass-agi. Yerna uqcic ar Ǧamila. Teqqar ara. Yerna kkes-it tefrit ar d bab-is wer yeǧǧi tiqqit. Susem kan. Ma d lǧanaza-nni yif-itt lḥif. Wellah ar d igerdan i t-imeḍlen. Wer yelli yiwen dinna. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, yiwen ur iruḥ, taddart kamel ula yiwen ur iruḥ. Wellah, ula d argaz-iw d warraw-iw ma ffɣen seg uxxam. Deg uxxam i qqimen. Yif-it am akkenni. Tewweḍ lehna i uqerruy-im. Ad truḥeḍ diɣen akka ad d-tennaɣeḍ neɣ ad d-tmecčaweḍ, yif-it am akkenni. Qqim ad tesweḍ lqahwa akked. Am ibarek Rebbi ur iyi-iruḥ. Gulleɣ, wellah. Ttɣawaleɣ. Ruḥeɣ-d kan ḥkiɣ-am-d. Ǧǧiɣ-kem d-awiɣ tayziḍt-agi d-tewwiḍ i warrac-nni. Ur ttqelliq ara. Wellah, ad d-tessiweḍ xaṭer lxir yella. Ad iḥrez Rebbi arraw-im ad hden. Ṭṭef-itt-in tura. Ad iḥrez Rebbi arraw-im, ur yemtalaɣ di lxir. Ma yella wacu sliɣ ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Ɣur-k ur teẓriḍ ad teqqareḍ acu yellan, a? Ṣafi, ad d-uɣaleɣ. Ma tura ugadeɣ ad yi-d-yelḥeq ṭṭaɛ di berra, ad yečč aqerruy. Ah, sruḥ-iyi. Qaysen yerna ɣur-s uqcic, ah. Ruḥ s axxam, ruḥ, ruḥ. Ruḥ. Ɛafiya. Ɛeslama. Allah yesselmek. Teɛyiḍ? Wellah ar ɛyiɣ. Ɛni teɛyiḍ ass-agi a Ṭaher? Wellah ar ɛyiɣ a baba. Wellah ar rewlen-iyi-d wakaren-agi, dɣa qeddmeɣ-ten-id s axxam, naweṣ ass-agi ar zik ad kecmeɣ. Lmuhim. I Taseɛdit? Truḥ s axxam n Qasi. Tuɣ-iyi daɣen a baba s axxam n Qasi. Ur ẓriɣ ara d acu akka tettḥewwis tmeṭṭut-agi, acḥal d abrid i gulleɣ deg-s. Ilha leɛqel a mmi. Ar melmi aql-agi a baba? Ilha ṣṣber. Ar melmi a baba? Ini-as kečč amar ak-taɣ awal. Anda akka teqqimeḍ daɣen? Ar Dehbiya i ruḥeɣ a Ṭaher, tusiɣ-d zik ass-agi. Nniɣ-am acḥal d abrid i tuɣ s axxam n Qasi. D ayen ur ciṭ n ccɣel kan i sɛiɣ d amecṭuḥ, xedmeɣ-t-id aql-i uɣaleɣ. Nniɣ-am la ccɣel ur ad tamuɣi, nniɣ-am yettmuɣi ara s axxam-is. Yeqqur uqerru-m. Dayen a Ṭaher, dayen. Semmeḥ-iyi. D tagi d tikkelt taneggarut i berriɣ deg-m. Dayen, semmeḥ-iyi. Ruḥeɣ ciṭuḥ ar Dehbiya, sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel, xedmeɣ-t-id aql-i uɣaleɣ. Acḥal d abrid a tameṭṭut i d am-nniɣ ur ttɣi ara s axxam n Qasi. Dayen, ciṭuḥ n ccɣel kan i sɛiɣ, iyya tura i d-fkeɣ. Ur ttak ara aman. Iyya tura i d-fkeɣ aman. Ur ttak ara aman. Ma m-heddreɣ, ttarra ihdur, ma m-heddreɣ s aqerru. Aksi akken. Allah ibarek. Mmi-tneɣ rkul. Ya ɛemri-inu. Ya ɛemri-inu. Yettaf icbih ar baba-s. Xsara wellah ar yeḥḍir ara Ḥemmu-nneɣ meskin. Alam, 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 iya tasa, iya tasa, iya tasa, alam. Anna bar dispose n lqahwa. Ana ur ara cemma, ur tceṭṭin ara iman-im neswa-d. Ala, ala. Ḥemmu d acu lweɛda akka tfit. Ah, wellah cemmek, wellah. Am ṭṭef. Wellah. Semmi, gulleɣ semmi. Teswiɛt-agi, ḥemdullah. Ixti ṭṭef-agi mačči d aqezzeb. Anef-as. Akka ara nruḥ, akka. Ad nxuṣ yella Ṛebbi-nneɣ. Akka, akka, qqim-iyi hna. Ruḥ di lehna. Ruḥen ɛni? Ruḥen. Ur ɛeṭṭlen ara. Ay lliɣ bla ras tiniḍ iḥus. Akken kan i ten-iwala, yella tranquille. Aha tura yessusem. Akken kan i ten-iwala yettru. I kečč ur ḥkimeḍ ara, mačči akka tesɛiḍ akka tura. Acu i kem-iɣer akka yezdeḥman akka yin? Nni d-imuger ay aḥeqqar deg ubrid. Ṣṣerfun-iyi-d lgazuz. Qqimen armi d asmi qrib ad ten-yemmager ar berra i d-ruḥen. Kan waqil di lgazuz. Acu i yexdem? Acu i yexdem? Ḥsen seqsi-t. Ini-aɣ-d acu i yexdem. Imir akka kemm as-thedreḍ i Dda Mqasi. Semḥ-as a Dda Qasi, leɛnaya-k meẓẓiyet. Dayen a Werda, dayen, dayen, anef-as mecṭuḥet. Tuɣal ad tefhem. Iḥu, iḥu keččini. Iḥu keččini, iḥu-yaɣ s axxam. A Dda Meqqran, a Dda Meqqran. Acu a Meẓyan, acu? Txeddmeḍ dagi? Aql-i qqimeɣ. Ah, xdem-iyi Ruda, xdem-iyi Ruda. Ah, keččini kul ass d Ruda akken nekk, ha? Eh, xdem-it, xdem-it. Xdem-it, xdem-it. Tessehbleḍ-iyi. Ya Dda Meqqran, Dda Meqqran. Yusa-d Kusayla, Kusayla. Amek? Kusayla, Kusayla. Kusayla, eh. Yusa-d umcum-nni. Netta yeqqar nekk ur neqqar ara. Acu, acu, acu? Ruḥ ɣur-s. Ah, la, tsawel. Ruḥ ɣur-s, ur s-ttagad ara, ruḥ ɣur-s. Ruḥ, ak-d-nniɣ, azzel. Azzel, ak-d-nniɣ, azzel. Azzel. Ruḥ. Aql-i daki, ruḥ. Ay. Ruḥ, mačči. Ruḥ. Ruḥ, ass-a ad ixelleṣ, ruḥ. Hada abrid. Ay, baka! Acu mmi-s ufellaḥ? Mazal ka teqqareḍ? Mmi-s ufellaḥ, ha, kcem amek d ṭṭbib. Amek? Kcem amek d ṭṭbib. Tettreḍ ay amerku, ha? Ay amerku, hadi ma k-yessiḍ lqecc umi d amerku. Amek? Keččini tǧebdeḍ yemma? Ha? Acu? Keččini tǧebdeḍ yemma? Atsi! Atsi! Wala, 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 wala. Ma tawda. Wakra yemmut! Wakra yemmut! Kan. Acu k-yuɣen? Ulac a Ḥayat, ulac. Ǧǧiɣ akka tettruḍ. Acu yeḍran? Acu k-yuɣen a mmi? Wwin-iyi-d ɣer Uqasi. Ay argaz! Kker! Kker ad tberriḍ, iɛǧeb-ak mmi-k akka-agi, ad d-ittwat kul ass. A Kusayla, acu k-yuɣen a mmi? Ɣer Uqasi yiwet n keččini karṭa wwin-iyi-d ɣer mmi-s ufellaḥ. Ih, d ṣṣeḥ a baba, zgan ḥeqren. Anda i t-id-ufan ad t-wten. Ih, baba-s yeṭṭef-d agenni, d ṭṭbib. D acu tebɣiḍ a tameṭṭut? Acḥal iberdan-agi d ameqqar ɣer lha leɛqel. Ad nesker yid-sen lgirra. Yernu teẓriḍ belli aɣrum-nneɣ ɣur-sen i yella. Aɣrum n Ṛebbi i yella. Am lmal am imawlan. A Kusayla, aẓ-d a mmi ar dagi ar ɣur-i. Tura a mmi d aɣ-d-iqqimen kan akka wa ɣer temdint ara ɛemmi-k. Ad teqqimeḍ ɣer din ar ɣur-s. Yernu ẓriɣ iḥemmel-ik aṭas. Iɣas mimi nuyaḍ ɣer yaṭas. Ur yettaḍen ur ifellu siwa lxir deg ul-inu. Ur yettaḍen ur ifellu. Yewweḍ-d wass-ik, akka thenniɣ seg-k. Lxir. Ɛeslama. Acu tella winna? Sami ur yettruḥ. Lxir kan. Awa, lɣaba zla deg lɣaba. Ḥader ad yeffeɣ lexbar di taddart. Ṣabri, ur k-walaɣ ur d ayi-twalaḍ, akka i neɛreḍ di ccɣel. Ad temmut. Ad yeffeɣ wawal, ad temmut. Ay, yemma, wi k-yellin tawwurt-agi? Ya zzher-iw. Ay, a yemma, wi k-yewwin mmi-nni? Cukkeɣ ɛni d tuki-nni d-yuki. Tesla-yas-d Nna Werdiya yettru tewwi-t. Ad ruḥeɣ ad waliɣ ma ar dinna. Ad yeffeɣ lexbar, wellah ad temmet. Akken nnas truḥ. Waki, ḥaǧa, mačči kan i d-yewwin Ḥemmu. Ay, a yemma, d bu twiki. Ay, abbuh, lmumen ukren yemmi! Ay, abbuh, lmumen ukren yemmi! Ay, Awimt-tt a Nawar. Acu txeddmeḍ a mmi dagi? Tefkiḍ-asen leḥcic i waklan-nni? Ay, anef-asen tura ad imɣuren, yak? Ruḥ a mmi, neɣ mačči ad tamseḍ kan dagi. Lɛeslama-nwen. Acu akka ken-id-yesḥerḥren, d lxir? Aql-ikem dagi atas. Acu yeḍran? I teɣli Ǧamila dagi deg uzniq yerẓ uḍar-is. Ur sliɣ ara, lliɣ ṭṭummuɣ i lmal-agi, d lxir kan. Ukren-as mmi-s. Anida ara iruḥ, dagi kan ara yili, ar Werdiya neɣ deg ubɛaḍ n kan akka dagi. Ayen twayaḍ? Ẓriɣ ara mɛa akka tili. Ur ttcehhid ara ɣef wayen i teẓriḍ ara. Yid-k lampu-ini, axaṭer yezmer ad neffeɣ deg yergazen i d-nḥewwes akk iḍ-agi. Amek am ula kra lexbar i d-ibanen? D lxir kan Urezqi. Ruḥeɣ meẓẓi ḥewseɣ-d akk amalu-nni. Si ṣṣbeḥ d aḥewwes. Ulac. Ula d tesɛa temɣart deg yemma-s. Baba-s iruḥ. Aqrur iruḥ. Ncallah lxir ay yilin. Ad tt-yecfu Rebbi. Ncallah. Amek am ula kra lexbar i d-ibanen? Xir kan ad deg-dagi. Ruḥeɣ meẓẓi ḥewseɣ-d akk amalu-nni si ṣṣbeḥ. Ulac, ur sɛiɣ acu ufiɣ. Uma nekkini ḥewseɣ-d akk idurar n winnat n yifri ur d lxir kan. Siwa lxir deg wul-ines. Hata lḥeqq d ɛemmi Buɛmi, ɛemmi, kra lexbar yessefraḥen ɛend wwin. Sslam ɛlikum. Sslam. Amek ay atmaten, ɣef qruren, yeɛni, yella wacu d-iban? Xir kan. Ruḥeɣ meẓẓi ḥewseɣ-d akk amalu-nni. Sɛiɣ acu d-ibanen. Ad nettraǧu déjà kul ma kan lexbar, yeɛni, s usan sferḥen. Ula d nekkni aql-aɣ nnhar kamel di lǧiha-ya di Bwawna deg Iɣẓer, ulac acu d-nufa. Ncallah lxir ay yilin kan. Ncallah. Tura kan xedmet. Ad nernu ad nerǧu ciṭuḥ. Mselxir fell-awen a ɛemmi Brahim. Fell-ak mselxir. Mselxir lɛafya. Laqi mi tura i d-uɣaleɣ si sbiṭar. Ẓrem seg mi wwiɣ Ǧamiya, mi tura i d-uɣaleɣ. Amek tga tura? U quand même tenṭer ara yerẓ uḍar-is, quand même ça va, ǧǧan-tt din. Uqrun yella ufan-t neɣ ulac? Lxir kan. Ḥaca lxir taswiɛt-agi. Ncallah siwa lxir a tiya. Ncallah. Ibrahim. Ana maɛcum. I Qasi ur d-iban ara? Ad tḥewwiseḍ ula keččini ɣef Qasi. Qasi yezga deg upulayi-ines, yerɣa ɣef iṣurdiyen. Ur t-tessineḍ ara? Neɣ d mmi-s n gma-s Fagar iḥewwes. Atnan warraw-is, at. Aderwic-nni ad yessel yessufeɣ lexbar. Mmi-s n Ǧamila. Kis yiwet n zllaɣt deg lɣaba. Yemmut. Ya, ččant wuccanen. A lxir-nneɣ, ay ferḥ-iw. Dɣa tura kullec-nneɣ. Ḥak d-awiɣ ad teččeḍ. Wac ɣer ɣef fell-ak? Ur ttsetḥi ara lɛerḍ-nnek, ay rtafamil. Aḥut-nni! Ṣafi, mi sekreɣ! Mi sekreɣ, ḥqurmi! Ur tesɛiḍ ara fi lfamilya-nnek! Ay, mačči ɣef yiwen am wagi, taga tesxeṣreḍ iman-ik. Wa. Suli, maci. Yak d wakka! Anwa akka d-yerzun ɣur-neɣ s lxir, ncallah, lawan-agi? Aya, wi d-yewwḍen ɣur-, lɛeslama-k a mmi, lɛeslama-k. Almi d ass akken ad d-terzum ɣur-neɣ, ya, lɛeslama-k a Dda Brahim. Labas. Lɛeslama, neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ am nekkni am wiyaḍ. D lxir kan ihi i ken-id-yewwin? D lxir kan, wwiɣ-d kusal ad t-ǧǧeɣ gar ɣur-wen. Ulac uɣilif, ulac uɣilif, ad yeqqim yid-neɣ. Kecmet-d ihi ad teswem lqahwa. Ɣeṣbeɣ ad ruḥeɣ ad ẓreɣ yiwen n tɛecirt-iw di sbiṭar, tameddit ad d-uɣaleɣ dinna. Ulac uɣilif, kkes aɣbel. Ruḥ di lehna. Lɛeslama-k a mmi, lɛeslama-k, acḥal ayagi sliɣ i baba-k, ad k-id-yawi ad tzedɣeḍ ɣur-neɣ, ad tiliḍ yid-neɣ. Lɛeslama-k a mmi, lɛeslama-k, ad k-iḥrez, ad k-iṣun. Muqel kan ay ass-a anwa i d-yusan. Aslama Kusayla. Qqim, qqim. Ukud akka teddiḍ? Dda Brahim ara k-id-icim ara. Iwweḍ-d almi d tawwurt yuɣal, yettɣawal ad iruḥ ar sbiṭar. Nniɣ-as kcem ad tesweḍ lqahwa. Srid daɣen ar lǧameɛ i d-yekcem. Yuɣal anwa akka sɛan di sbiṭar. Anwa akka tesɛam di sbiṭar a Kusayla? Nna Ǧamila, d tameṭṭut n Dda Ḥemmu, fell-as yeɛfu Rebbi. Acu tt-yuɣen? D timerẓuwt i terreẓ. Ad tt-yecfu Rebbi. I keččini acu akka k-id-yecqan? Ruḥeɣ-d, bɣiɣ ad ɣreɣ dagi, axaṭer ḥeqren-iyi warraw-nni Qasi. Zgan kkaten-iyi. Eyyah, axeṣṣar akk yexdem netta, ula d arraw-is ffɣen-d ar ɣur-s. Ur ttugad ara, aql-ik-id ar ɛemmi-k, ur yelli wacu akka ixaṣṣen. U yerna acḥal ayagi i s-qqareɣ i baba-k, ad k-id-yawi ad teɣreḍ dagi, neɣ ad txedmeḍ ɣur-i sport. Twalaḍ, yak, iɛedda fell-ak lbaṭel a mmi. Ar tura mazal-iten d iḥeqqaren. Akka i s-nenna i baba-k, lukan i k-id-yewwi si zik. Tili ad teqqimeḍ ad teɣreḍ dagi, acimi ur k-yettxaṣṣa, ad tiliḍ d mmi-tneɣ. Tafat, sewwan-d lqahwa, sewwan. Yerbeḥ, yerbeḥ, ad kkreɣ ad sweɣ lqahwa, telluẓeḍ a mmi. Tura ad kkreɣ ad sweɣ lqahwa. Wagi ṣṣut n ugrud, ah? Ǧǧet-kem laɛez, ah? Allez, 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 allez. Subḥan Allah, d yir taswiɛt. Ata lweqt wagi d-neggra llufan am wagi, yettwaḍegger di lɣaba. D leḥram. Asusem am akka, wa s axxam-ik. A mmi, ur ttugad ara. Tura ad naweḍ s axxam, ad naweḍ, baḥ, baḥ. Ad twalaḍ lweqt-agi i d-neggra, ad ttḍeggiren akka lmital-ik. Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ. Ttuɣ, yah. Tura nruḥ s axxam. Ur ttagad a Ǧamil, mmi ma ttnadin akk fell-as. Ḥlu kan uɣal-d s axxam-im. Ur ttagad a wetma, aql-i daki. Aql-i daki akked-m a wetma, xas ur ttagad. Ah, ttru ara a Nna Ǧamila. Xemmem kan ad teḥyuḍ. Taddart kamel i tnejmaɛ. Argaz aqrur yella ffɣen akk ad ttḥewwisen ɣef mmi-m ad t-nafen, ncallah. Xas ur ttxemmim ara. Ah, tura berka-kem imeṭṭawen. Aha, tura dayen. Monsieur, tameṭṭut-agi ur seg teffeɣ, tt-id-rreɣ 20 yum, contrôle. D'accord. D'accord. I tura amek ara nexdem? Ad tawiɣ akka ar taddart tmeṭṭut-agi, neɣ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Ibrahim. Mazal weltma ad tuɣal ar taddart. Argaz-is yemmut, mmi-s yemmut. Ala d weltma ad tawiɣ nekkini ay aḥbib. Ɛla kulli ḥal, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac ṛṛay am wagi a Dda Ɛacur. Nekkni ma yella wacu teḥwaǧeḍ aql-aɣ dagi. بارك الله فيك. Wellah, yerna ur yesɛi di ḥeqq Dda Ɛacur a ɛemmi Ibrahim. Dda Ɛacur yezdeɣ dagi di Hemdit. Ttef ad tt-yawi s axxam-is dagi di Hemdit. D ṣṣeḥ. Teqreb ar sbiṭar, teqreb ar le contrôle ma d-tuɣal ar dagi ar sbiṭar, ncallah. Ça veut dire, ttef ad nɛeddi. Ṣaḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aṣḥab la ccɣel. D-ifk Rebbi ccɣel. Iyyamt ad nɛeddi, ad nruḥet. Ha! Dagi tella. D acu-t winna ay argaz? Tura qrib agi, mbeɛd ad m-d-sfehmeɣ. D acu yellan, sefhem-iyi-d. Tura deg yiwen lweqt, llufan am wagi yettwaḍegger di lɣaba. Ur fhimeɣ acemma-k. Ma yella nudan-d imawlan-is fell-as, nekk ufiɣ di lɣaba ta ɣur-neɣ. Ur ilaq ara ad tẓer Sisilia. Ad s-nini d gma-m i yellan di sbiṭar. Bismillah. Wellah ar Nna Werdiya ar yelha imi tettɛawaneḍ Ǧamila. Amek ihi, ilaq ad tt-neǧǧ ihi weḥd-s. Ula nekk ayen umi zemreɣ ttɛawaneɣ-tt. Yeɛṭik ṣṣeḥ. Usiɣ-d ad kem-ciwreɣ. Ay Rebbi d lxir. Imi i ɣ-tettɛawaneḍ, txeddmeḍ lxir. Ayen umi nezmer. Mmi, ceggɛen-as-d lekwaɣeḍ bac ad iruḥ ɣer Fransa. Nekk ur bɣiɣ ara. Ɣulli-t ad iruḥ, am netta am arrac. Arrac akk bɣan ad ruḥen ɣer Fransa. Ɛni ḥala netta? Nekk ḥaca winna i sɛiɣ. Ugadeɣ ur d-yettuɣal ara. Ad d-yuɣal ncallah. Akka i xedmeɣ nekk asmi ruḥeɣ conseiller ar Bumerdas. Abrid amezwaru, wellah ma bɣiɣ. Mi tura ufiɣ akken ay axir, netta yuf iman-is, nekk ur d-uqiɛ ara d ayen igerrez. As tura teččeḍ ciṭuḥ-agi, yebɣa Rebbi ad yeḍru. Tu t'appelles bien Haddad Koussila ? Oui, monsieur. Ah, tu habites la rue de l'Indépendance ? Oui, monsieur, chez mon oncle. C'est ton oncle ? Oui, monsieur, c'est mon oncle. Bon, sur ta fiche, je vois que tu n'es pas à jour, hein, dans tes leçons. Je sais pas. Bon. Cécilia, viens. Oui, monsieur. Viens. C'est bien ça. Ruḥ a Ḥayat, ruḥ. Ruḥ a Ḥayat, ruḥ. Udem-im yezza, tbeddleḍ wayeḍ. Ḥader iman-im ad tendemmeḍ. Ruḥ a Ḥayat, ruḥ. Udem-im yezza, tbeddleḍ wayeḍ. Ḥader iman-im ad tendemmeḍ. Ḥadreɣ kan a tayri, aql-i tusa-d a tayri akken ad ɛeddiɣ. Nekk Rebbi lkifa, Ṛumi lḥif. Ad k-yefk Rebbi leɛma. Ur tettwaliḍ ara ɛni? D azemmur. Anda kem merkeḍ akka azemmur-agi? Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Baba-k ay yettnadi fell-ak. Qqim ma d lweqt uzemmur-a, tesṭamam dagi. Nniɣ-ak ruḥ. Yesserwa-yi lemraḍ, kulci d iɣeblan. Ula d tifunasin-agi, ttraǧun kan ad sent-yekksen. Ula d Tasaɛdit attan dagi. Wellah ar d nettat. Yewwi-tt-id Rebbi. Wellah ar d ad txelleṣ. Ḥaca nettat i iɛelmen s lbeḍna-inu. Ay a tarwa, aql-iken dagi, ad tleqḍem, tẓewrem. Dda Qasi, yak d lxir kan. Acu n lxir i d-yeǧǧa Deḥman-inu? Yessehbel-iyi. Yeǧǧa-yi tifunasin-nni, yerwel. Acu i yeḥseb iman-is? Nekk i t-id-yewwin neɣ netta i yi-d-yewwin? Sɛu leɛqel a Dda Qasi, am ass-a ad imɣuren, ad uɣalen ad issinen kulci, ad t-ḥefḍen. Ad tleqḍeḍ azemmur a Taseɛdit. Yerna yella aseggas-a. Yerna mecṭuḥ, yerna yerkmec. Ah, semmeḥ-iyi kan s lehḍur taqeswalt akken. Rǧu ad kem-d-ɛawneɣ, rǧu ad kem-d-ɛawneɣ. Wellah, wellah a Dda Qasi, wellah ad t-leqḍeɣ. Wellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad t-id-jemɛeɣ, ulac deg-s. Ah, keččini ar tfunasin-ik amar ad ruḥent. Kečči kan dagi kan, sɛiɣ ara d wwet akk dagi. Yewweḍ-d wass. A yemma! I tilan a yelli uqcic-agi? D lǧar-nneɣ, mi kan i d-usan ar dagi. Nni-d ccix efk-as ad ikemmel les leçons i t-ixuṣṣen. Qqim a mmi. Neɣ ur ttruḥ ara. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, a yemma. Ur ttqim ara temɛict deg tmurt-agi. Capun i d-iruḥen ur d-yettuɣal. Ttqim ara temɛict deg taddart-agi. Lxedma ulac, leqraya ɣriɣ. Ad ruḥeɣ nekk. Ad tmuqleḍ acu iḍerrun deg taddart-agi. Iwweḍ-d ɛni rrwaḥ-nni a Ṭareq a mmi. Ad ruḥeɣ. Ad truḥeḍ ass-agi, ad isahel Rebbi fell-ak, ama ad yili Rebbi tiwwura n lxir. Ur ttettu ara kan imawlan-ik akked yemma-k akked nekkni akk. Ḥader. D arraw n Qasi Smila deg taddart, axemmen deg-i lbaṭel. Ɣef ikwan lliɣ ssineɣ akkagi ciṭuḥ lkarati-agi, tili nerẓeɣ akk. Ẓriḍ a mmi-s n gma, ilaq ara ad terẓeḍ yiwen. Axaṭer nekkini tura teɣliḍ-d nekk d ɛemmi-k, aql-ak-id ad teɣreḍ dagi ɣur-i, ad teɣreḍ i lakul, u yerna ad tḥefḍeḍ aṭas ɣur-i. Nekkini d yiwen n ccix iseḥfaḍen lyoga, sport n leɛqel, u d ccix daɣen iseḥfaḍen l'aïkido. Alors, qbel ad tissineḍ le sport, ad tissineḍ qbel iman-ik. Lyoga-yagini, i wakken ad tissineḍ d'abord d acu yellan deg-k. Bnadem yesɛa sebɛa les forces, sebɛa les forces i yesɛa, force mentale, la force physique. Mi n-tesxedmeḍ, ad tesdukleḍ leɛqel-ik akked lǧetta-k, din ad tafeḍ iman-ik. Yak nniɣ-am ḥader ɣef waman a Ṭawes. Ansi am-d-awiɣ aman, teẓriḍ belli lɛin teɣleq? Ɣur-neɣ 3 ayyam akka tura nectaq taquṭirt n waman. Hata, wwiɣ taquṭirt-agi n waman seg lbilaj, ur d-usiɣ ad awḍeɣ am iqejren-inu ḥfan. Ansi am-d-awiɣ ana? Ha? Seḥder cwiya ɣef waman, ad kem-yehdu Rebbi. Ini-d, ceggeɛ Samir ad d-yawi aɣrum. Ceggɛeɣ, ceggɛeɣ. Ah, ussan-agi aql-ikem ça va pas. Tesliḍ? Ussan-agi aql-ikem ça va pas. Seg wasmi tusa-d weltma-yagi ɣer wexxam-agi, aql-ikem la tettweḥwiḥeḍ, ad tiniḍ d uccen, Allah yenǧina ya Laṭif. I weltma-yagi, anda tt-awiɣ? Anda ad truḥ? Anda teɣli? Atta akka uxxam n gma-s. Ma teḥlu, ma traɣ a taddart. Nekkini ɛyiɣ. Ad qedceɣ ɣef arraw-iw, ad qedceɣ ɣef weltma. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Susem, balak. Akka. Arju, arju, s leɛqel. Aslama-kem. Aslama-kem. Yuɣ wala, ṣṣber. Atan deg uxxam-im, aslama-kem. Ǧehda, Zewra. Ya ɛemmi, kecmet. Merḥba yes. Aslama-kem. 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 Labas. Labas. Amek akka Kusayla a mmi? Acḥal-agi d aɣ-teǧǧiḍ ur d-tbaneḍ ara, cedhaɣ-k. Ar da teṭṭef lxedma, ma nezmer akk ad nembiwel. Tufiḍ ciṭ iman-ik d adar ɛemmi-k? Labas, ar bxir. Ɛemmi-k dɣa ur t-yuɣ wara? Dɣa ttsellimen fell-ak am netta am tmeṭṭut-is mliḥ mliḥ. Lḥemdullah. Uqcic-agi d-iddan yid-k anwa? Wagi d Ɛaziz, wagi d gma-s n teqcict-nni f ayɣer d-hḍeṛ. Qerreb-d a mmi, a Selma, qerreb. A Selma, a Selma. Qqim a mmi, qqim. Ay, ṛaḥit anda tella? Tṛuḥ a mmi ad d-tagem i Ǧamila, d tiwra ad d-tuɣal. Ay, xalti Ǧamila ur tt-yuɣ wara? Attan teṛwa tidi-s meskint axi. Akken ibɣa Ṛebbi. Meskint ula d argaz ad terfed nnan yemmut. D ayen i s-yuran, a s-d-ig Ṛebbi ttawil d ayagi kan. Wala ad kkreɣ ad tt-id-ẓreɣ, wala ad tt-cedhaɣ. Qqim ad teččeḍ ciṭuḥ lqut. Akka tura yettfat wara ad d-uɣaleɣ. Kker Ɛaziz. Ihi ur ttɛeṭṭilet ara, uɣalet-d. Wellah, ad kem-id-ifk Ṛebbi, ad kem-id-ifk Ṛebbi, a Tafat, ḥwaǧeɣ-kem. Awi-yi-tt-id sneṭqeḍ, awi. Anwa akka truḥeḍ ihi tura? Ya, awi-yi sneṭqeḍ tabrat-agi tura. Awi-yi ini-d acu i k-id-yenna daxel, awi. A mmi, qqareɣ-am ur kem-ttuɣ ara. Ussan-agi ad d-asiɣ. Ad nexdem tameɣra d tameqqrant. Ad naweḍ akk ayen nettmenni. A A wen-d-yessawaḍ akk sslam, am umecṭuḥ am umeqqran. Ṣaḥḥit. Ma yella d ṣṣeḥḥa-yagi kan, ma d-yusa unebdu-yagi, fkiɣ taɣawsa. Ṣaḥḥit. D acu akka daɣen uxeṣṣar-agi, anda ddiɣ akka? Ṭariq i tḥemmleḍ. Ṭariq i ḥemmleɣ, eh. Ya tneɣ iman-ik. Neɣ iman-ik ma bɣa ad tenɣeḍ iman-ik. Ḥemmel Ṭariq, nekk ur ẓriɣ ara. Ṭariq i ḥemmleɣ, eh. Ṭariq i tḥemmleḍ, ṣafi, ya? Ṭariq, eh. Aya, zzi zdat-i. Zzi zdat-i, wi menni. Zzi, nekk ad kem-nɣeɣ. Zzi. A yemma! Lḥu. Lḥu, wi menni. Lḥu, wi menni. Ṭariq a tawiḍ, Ṭariq i tḥemmleḍ. Wa yemma! Susmi menni. Aniwa keččin? Serreḥ-as i teqcict-a. Azzel s axxam, ad kem-nɣeɣ. Aql-ak s lmut. Ruḥ, awet, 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 ruḥ, ruḥ. Ruḥ s axxam-ik nniɣ. Ruḥ akken, ruḥ, ruḥ. Kemmel. Atan ufan. Lḥu, i menni. Wala ɣer as-iniɣ i ɛemmi Ibrahim. Wala ɣer as-iniɣ, atan. Anta tura taddart Uɛzi? Dagi tekker asmi lliɣ d amecṭuḥ. Teɛǧeb-ik ciṭuḥ? Teɛǧeb-iyi. Ad naweḍ ɣer xalti Ǧamila ad d-nuɣal, akka ad tḥewwseḍ ciṭuḥ dagi. Ayya, ur ttaggad, ayya. Amek lxir a xalti Ǧamila? Amek lxir a xalti Ǧamila? Akken yebɣa Rebbi. I kečč, Allah ibarek, aql-ik tuɣaleḍ d argaz. Akka. I uqcic-agi am tili? Wagi ma yebɣa Rebbi d aḍeggal-iw. Allah ibarek, aḥuddu. Isem-ik a mmi? Ɛaziz. Acḥal di leɛmer-ik? 10 snin. Lukan mazal mmi ula d nekk, tili ad yili d tizyiwin-ik ass-a. Meɛna kečč a mmi, ad tiliḍ ad teftiḍ imawlan-ik, ncallah. Acu-tt akka kul ḥala-agi, a xalti Ǧamila? Acu-tt akk liḥala-agi ur yettɛaceḍ ara? Uxxam mɛa sseɣlin-am, neɣ acu? Ya mmi, yexdem deg-i Qasi. Wa ma teẓreḍ a mmi, mi tewweḍ ɣer taddart, tini yexdem Qasi. Ad k-iruǧ, asma, ad k-fkeɣ yiwen ubeqqa, akka, ɛawed ma k-awed lgurṭa f iman-ik, ruḥ. Atan yusa-d, awet, awet. Sir, sir. Ad tɛawneḍ gma-k, ad tɛawneḍ nekk, ad k-iɛawen nekkini, nekk ad k-ixdem lxedma-agi. Axi, yewwi-d nekkini, ttlaɛeb. Aya, acu akka? Acu kem-d-yewwin akka ɣer dagi? Ruḥeɣ s axxam-iw. Axxam-im, axxam-im dayen, argaz-nnem yemmut. Mmi-m tesruḥeḍ. Acu kem-d-yewwin akka ɣer dagi? Xzu cciṭan a wlidi, ulac acu i d-yeqqimen. Nniɣ-am ruḥ ad truḥeḍ akkin ɣef iman-im, ur ttmesxir ara dagi. Aya. Lḥu, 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 lḥu. Aya, lḥu, nniɣ-am. Tura kečč ur tettaggadeḍ ara Rebbi? Ula ḥedd ur tettaggadeḍ ala Rebbi, la lɛebd nekki, la lḥu, nniɣ-am aya. Lḥu, lḥu, lḥu. D wagi d axxam-iw, sani tebɣiḍ ad ruḥeɣ? La axxam, la walu. Tesɛiḍ ara axxam dagi? Ɣer axxam. Aḥeqqaren, cwi d nekk i tḥeqreḍ. Meɛna yeččur iciwi-k, am ass akka ixelleṣ Sidi Rebbi. Ih, nnig-s ula ḥedd. Ɛeslama Ǧamila. Nnig-s ula ḥedd. Ɛeslama Ɛini. Twalaḍ acu xedmen deg-i a Nna Werdi, twalaḍ? Amek tella? Dayen, dayen tura. Ma aqerni-yi, d nekk umi zemren. Ur ttagad a Ǧamila, ur kem-walaɣ ara mi d-tɛeddaḍ. Ḥayat i yi-d-yennan attan tɛedda. Ddmeɣ, ddmeɣ, xas lqecc-iw-nni ddmeɣ, ddmeɣ. Sɛiɣ lqecc, teqqarem-ten-id akk Qasi. Xaten jemɛeɣ-ten, iyya s axxam-iw. Lḥu, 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 lḥu. Lḥu. Ulac axxam, ulac. Illa Rebbi ad k-ixelleṣ. Nnig-s ulaḥ. Lḥu, lḥu. Jemɛeɣ-am akk iceṭṭiḍen-iw hna, d iceṭṭiḍen-iw hna d ɣur-i. Wala tuɣaleḍ ddewreḍ daki, gezmeɣ aqejjer-nni. Balak, ah. Ɛemdi, qqim, qqim, am d uxxam kemmini. Ṣṣeḥ. Ɣef iceṭṭiḍen-im ur kem-id-uqiɛ ara deg-sen. Ala ma teḥluḍ, ncallah. Ad tedduḍ tura ass-agi ɣur-i, amir ass nniḍen. Wallah ma zemreɣ, wagi d axxam-iw. Yebba ad tedduḍ ass-agi, mi ara d-tuɣaleḍ ass nniḍen. Mi teḥliḍ ad truḥeḍ, ncallah. Gulleɣ, gulleɣ. Ass-agi ad tedduḍ. Ala, mazal-iyi taɛciwt-agi. Ad m-d-awiɣ iceṭṭiḍen. Mazal-iyi taɛciwt-agi, ma yi-d-iceṭṭiḍen. Lukan teddiḍ ass-agi, mi ara azekka ad d-tuɣaleḍ, mi teḥliḍ. Qqimeɣ kan dagi anda yuɣ lḥal. Tagi i d-yeggran i leɛmer-iw. Yella Rebbi, d netta i yettxelliṣen. S nnig-s ula ḥedd. Winna ad yesserwel akk taddart winna. Ur yelli wacu ad d-yeqqimen. Uḍar mazal ur yeḥli ara tura? Cwiya kan a mmi. Ad twaliḍ di sbiṭar-agi n Baylek i ixedmen-iyi l'opération. Meɛna amzun akken yella acemma acemma di zzayed. Ruḥeɣ ɣer yiwen n ṭṭbib, sbiṭar-agi privé, yeqqar 7 melyun. Nekk ansa ad d-kken a mmi 7 melyunen? Talqimt ur ufiɣ ara ad tt-ččeɣ. Kan mačči d medden akk ala i d-yettɣitin. Tili ur ẓriɣ ara amek ara teḍru yid-i. Ala, wacu nwali amek ara nexdem, mačči d aɣbel, ttqelliq ara akk iman-im. Madam nella, ur kem-yettxaṣṣ wara. Ur ttagad, ur ttagad a mmi, ur ttagad. Ur isett ara. Ur ttagad. Ur ttagad a mmi, ur ttagad, ur isett ara. Wagi aqjun-agi iḥemmel imawlan. Ur ttagad a mmi. Armi k-iḥemmel i d-iqerreb ɣur-k. Amek yelɛeb? Ḥemmel imawlan, d aḥemmel i k-iḥemmel. Segmi d-iqerreb, yettqerrib ara ar menwala. Ur ttagad a mmi, ur ttagad. Maɛlic ad leɛbeɣ yid-s deg berra? Maɛlic a mmi, ruḥ akk-it. A Nna Werdi! Azzel, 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 a Nna Werdi, azzel, azzel. Acu yeḍran? A Daḥman nneɣ, Daḥman. Daḥman. Yawi kul ḥaja, terwi fell-awen. Iswel i ɛemmi Fraḥ. Awal, azzel. Azzel ba ya. Hada ur zmireɣ a tamɣart, lǧehd. A Ǧamil, Daḥman yuker ḥayat. Ay xṣar. Kan din uderwic-nni mmi-s Qasi. S tidet ma akka? Ɣiwel, kečč ad tnadiḍ weltma-k, ɣiwel. Ɣiwel, akk usɛiɣ, ɛemmi, ɣiwel. Ay axṣar, iberni aḍar amcum. Qasi-agi akked warraw-is, yugi ad ten-yessers. Xedmen lbaṭel di lɣaci rennun. Ay a lmumnin, la ilaha illallah, sidna Muḥemmed Rasulullah. Qrib ad snegren akk taddart. Ruḥ, ruḥ, ur ttqelliq ara, ad tt-id-awiɣ. Ay a mmi, ttxil-k, ur ttɛeṭṭil ara. Dak Ṭariq i tḥemmleḍ, ah? Kkes afus-ik ur yettnɛi. Ṭariq i tḥemmleḍ, ah? Wallah ad tḥerkeḍ ad kem-nɣeɣ. Ṭariq i ḥemmleɣ. Ṭariq i tḥemmleḍ, ah? Wallah ad tḥerkeḍ ad kem-nɣeɣ. Aṭas i tenɣiḍ. Aṭas i nɣiɣ. Apulayi iruḥ. Ikran akk ruḥen dayen zzenzeɣ-ten. Swiɣ-ten akk ccrab. Af liǧal-inem. D axeṣṣar, zzenz ugar aqerru-k mi wag zzenz-it. Wallah ar kemm ay awiɣ. Siwa kemm ay awiɣ. Ṭariq iruḥ ɣer Lispan, win i ḥemmleɣ. Wa nekk ad ruḥeɣ ɣer Lispan, ruḥ ad ḥerqeɣ. Win i ḥemmleɣ ay. Win i ḥemmleɣ, la nekk ad kem-yawi. Ula ar dagi teffeɣ. Aya, ɣa. D acu k-yuɣen? Uɣal kemmini ar deffir. Uɣal, uɣal ad tqerbeḍ ad kem-nɣeɣ. Acu? Acu d lɛib-agi? Ḥemmleɣ-tt. Tḥemmleḍ-tt, ruḥ s axxam. Ad truḥ tugim ad tt-id-tefk. Ur nugi ara ad tt-id-nefk. Amek ay tɛawneḍ? Amek akka ay tɛawneḍ akka? Uɣal kemmini ar deffir. Ur ikal, ey, ey. Acu? Leɛqel-ik a win. Acu i leɛqel? Wa tqerbeḍ akka, ad k-ldiɣ iẓerman-ik. Awah, akka ṭra kan wali. Ya xuya. Ɣawi, ɣawi, sellek aqerray-nneɣ. Twalaḍ a tamɣart leqsiḍan-agi i xeddmen warraw Qasi? Izmer-asen Ṛebbi, am lmal am imawlan. Ata ala ǧal-asen-agi tenger akk taddart. Ad tt-gaǧǧan yiwen yiwen, uɣalen-aneɣ dagi am lewḥuc. Wellah ar ṣṣeḥ a xalti Ǧamila, akk mačči Kusayla neɣ tibeq ass-agi ur ẓriɣ acu ay yeḍran yid-i. Ttqelliq ara Meryem a Ḥayat, wellah ar abrid nniḍen akk ara kem-id-xeẓren d lexẓur, ad sweɣ idammen-nsen. Ala a mmi, mačči ɣef lmesxara a mmi Nna Fadya ara tesxeṣreḍ iman-ik. Azekka ṣṣbeḥ di lehna n Ṛebbi mi d-tekkreḍ, glu s yis ar uxxam n ɛemmi-k ar Bumerdas. Ǧǧeǧ ara dagi. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq a ɛemmi Brahem. Twalaḍ a tamɣart teqsiḍ n uṛebbeḍ n warraw Qasi? Ggumman ad fakkent fell-aɣ teḥkayin n warraw Qasi. Am lmal am imawlan, am nutni am dderya-nsen. Ata ala ǧal-nsen ayagi tenger akk taddart. La ttgaǧǧan yiwen yiwen, uɣalen-aɣ am lewḥuc. Acu asen-yerna Ṛebbi a ɛemmi Brahem? Apulayi-nni iruḥ di txeṣṣart. Netta atan di tceryult. Ɛni lɣaci-agi akk umi yexdem lhemm ur sɛin ara ddeɛwessu? Ay, ay, aqjun-agi yetbeɛ-iyi. I t-ilan uqjun-agi a mmi? Aqjun-agi n xalti Ǧamila. Anta xalti-k Ǧamila? Muqleɣ-t asmi ruḥeɣ i Kusayla, ad terr. Aǧǧ ad ssiwleɣ i Kusayla. Allô, oui. Anɛam a xalti Ǧiǧi. Yekcem-aɣ-d uqjun s axxam. Yeqqar Ɛziz d aberrani, waqil nekni-as d aberrani, netta yeqqar xalti Ǧamila i teẓram deg udrar tameɣbunt-nni, akka i d-yenna. Aqjun? Si taddart ad d-yetbeɛ. Ma tzemreḍ ad d-taseḍ ad t-tessufɣeḍ. Aql-i nekk, ad ruḥeɣ akked Cécile, ur ttqelliq ara. Ṣaḥ. Cécilia, lazem ad naweḍ s axxam. Ixir kan. Yemma mi d-yessawlen, tenna-k iruḥ-d uqjun si taddart. Aqjun? Acu ixeddem uqjun aberrani deg uxxam-nneɣ? Wid Rebbi irkel d-yetbeɛ si taddart. Ɣiwel, ɣiwel, tana. Ɛeslama-inek. Aqjun-agi mačči d aberrani fell-i. Jeǧǧiga. Anɛam? Akken ttwaliɣ, aqjun-agi ur yelli ara d aberrani fell-i. Ay argaz-inna cciṭan, waqila yexreb wudem-ik, acu k-yuɣen? Ula d netta i iɛussen Ɛziz asmi mecṭuḥ. D netta i d imawlan-is. Aqcic, d nekk i t-iṛebban. Ḥader ad yeffeɣ wawal-agi. Ḥaca t-id-tenniḍ dagi. Ad d-yas Kusayla ad t-yerr imawlan-is. Ayagi gar-aneɣ. Amek? Ça va. Ça va. Lḥemdullah. Kif Kusayla, ça va? Ɛeslama. Labas. Amek tettili? Yuɣ wara. Xir akk. Wala ɣur-m lḥeqq a xalti Jeǧǧig. Aqjun-a si taddart i ɣ-d-yetbeɛ. Ama yewwi-d Rebbi ar Ɛaziz i d-iruḥ. Wi t-ilan uqjun-a? Aqjun-agi n xalti Ǧamila, neɣ tettwaɣ tmeɣbunt. Argaz-is yeǧǧa-tt yemmut. Tesɛa-d mmi-s, ula d mmi-s-nni ukren-as, tura iban ma nɣan-t, tura iban ma ḍeqqren-as deg lɣaba. I tmeɣra a yelli qrib neɣ mazal? Yamma tagi a yemma. Yerna ldiraktur n lluzin-nni fkan-aɣ 15 n yum sɣur-s. Mebruk fell-awen. Ṣaḥḥit. Ula d nekk a yelli, ala kemm i sɛiɣ, aql-i ferḥeɣ, dɣa wen-muddeɣ 10 imelyunen sɣur-i. Ṣaḥḥit. Ayɣer a baba? Ukan 10 imelyunen-agi ad tmudd i xalti Ǧamila. Tehlek, ṭṭbib icerṭ-as 70 melyun. Ayɣer a baba? Yeɛjeb-ik, ur yeɛjib ara lhedra-inu? Ulac. Ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ deg iqejjun. Ɛziz, Ɛziz, ruḥ uɣal. Ayla Cécilia, yewweḍ-d wass wagi ad awen-d-iniɣ tidet. 10 snin ayagi i ffreɣ fell-awen, lameɛna Ɛziz a mmi, nekk mačči d baba-k. U tagi mačči d yemma-k. Anwa baba, anta-t yemma? Yemma-k d Ǧamila. Baba-k d Ḥemmu, d aqjun-nni i d-ibeyynen tadyant. Wellah yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Akli, tesɛiḍ lkuraǧ kečč, jmeɛ acu deg wul-ik. Lḥemdullah, yeɛni cwi cwiya. Lḥemdullah, teḥliḍ. Ɛeslama-k a Yusef. Ɛla salamat a Ǧamila. Lḥemdullah, teḥliḍ. Ɛeslama-nwen. Aqcic-agi d win i d-iddan deg usayla asmi akken, yak? D win, ata tɛeqleḍ. Ɛeqleɣ, Ṛebbi ḥrez. I wagi wihin yellan ur t-nessineɣ ara? Wagi d lǧiran n Yusef, yernu d iḍulan-nneɣ. Wagi d Dda Akli, tagi d Nna Jeǧǧiga. Allah ibarek, a Ṛebbi ad temserbaḥem di lxir, ncallah. Nekk a Ṛebbi ad wen-rreɣ ɣer lxir n warraw-nwen. Ncallah nemserbaḥ irkelli. Mi tenniḍ aqcic-agi n Aberdi yekcem s wul-iw, seg wasmi i d-idda deg usayla. Yak lukan mazal mmi, tella hatan annect-itt tura. Ass-agi, tidet, ayen yeffren akk, tidet yettwaffren ass-agi ad d-teḍher. Ihi wagi, d mmi-m Ɛaziz. Ur d-qqar ara d mmi. D mmi-m a Ǧamila. Skiddibem ara fell-i, d ṣṣeḥ d mmi. Ǧamila, d mmi-m, d mmi-m temlal-d ass-a d wid tura wass-agi, tuɣal kul ḥaǧa tuɣal s amkan-is. Teẓriḍ a Nna Werdi yerna teffreḍ fell-i. Mačči aṭas ayagi ẓriɣ. Nna Werdi. Tidet-agi a weltma, teẓra Nna Werdi armi d tameqqrant. I tt-id-yesbanen d aqjun a Ǧamila. Asmi d-idda deg usayla, ccɣel tettergigi tasa-w, ḥusseɣ. Ḥusseɣ, ḥusseɣ am akken ziɣen d mmi. Ziɣ d tasa-nni-inu la ijebbden ar ɣur-s. Meɛna teẓram teǧǧam-iyi akk armi d ass-agi. Ala a weltma, ma d lweqt i d-yennan akka armi tura i d-tbant lḥaqiqa. Ass-agi kul ḥaǧa tuɣal s amkan-is, lḥemdullah temlal tasa d way turew. Lḥemdullah kemm teḥliḍ, mmi-m yuɣal-d s afus-im d lamana. Yufa-t urgaz iwumi yettṣeyyid di ṣṣyada, d nekk i t-iṛebban. Mi rriɣ-t am yiwen deg warraw-iw, acemma ur t-yuɣ ara, atan ass-agi yewweḍ-ikem-id d lamana. Mačči aṭas ayagi ẓriɣ ula d nekk. wagi d ɛemmi. Taddart akk truḥ, nekkni neqqim dagi. Erk iman-ik, a sidi temmuteḍ ya xuya. Wissen Ǧamila, i t-yewwin zdat deg lɣaba? Yemmut. Ya ččan-t wuccanen. Ilaq ad k-iɣaḍ cwiya a Dda Qasi. A tameṭṭut! A tameṭṭut! D acu k-yuɣen? D acu k-yuɣen aya? D acu k-yuɣen? Ur as-teqqareḍ akkagi deg snin-agi teqqar tura akkagi d acu yeḍran? Sɛiɣ acu i d-yeqqimen dayen. Pulayen iruḥ, tiyuzaḍ iruḥ, lakin iyuzaḍ yuɣal-d ɣur-i. Dayen, ayen yuran ɣer ciṭ waman teswit-ten dɣa xzu cciṭan dayen, tettuḍ-aneɣ ayen i iɛeddan. Sɛiɣ acu i d-yeqqimen. Iwala win-nni hatan. Mmi-k, atan deg Muda, mmi-k. Iznuzu ccrab, iznuzu ccrab, yak. Akked kemmini, tserrḥeḍ-asen, tuɛiḍ-iyi belli nekkini la ɣaleb, di qima d ḥetta uxeddim. Eh, tura kullec tqerru nekkini. Ula d Ǧamila-agi deg uxxam mmi-s. Awi-d aman. Ax, sew, sew. Ax, yelhan-ak waman. Sew, sew, sew. Xebbeḍ-iyi dagi. Sew. Tura kullec fell-i. Sew, sew, sew. Qum teṭṭseḍ-iyi. Teṭṭes. Ha-t-an. Kullec kan fell-i tura. Wi s-yennan ad d-yeqqel mmi, ad d-yeqqel mmi, ad icali di taddart, ah, lbaṭel akken ibɣu yili. Akken ibɣu yili, yiwwas ad t-rzen lewqat, ah, ifuk lhemm nettɛebbi. Lhemm nettɛebbi, d lesnin iɛeǧǧer ɣef tuyat, ah, tawwurt iɣelqen telli. Iɣelqen telli, tasa yeqlelḥen teẓra-t, ass-a yesmekti-d ass-nni. Yemmekti-d ass-nni, yerra-d tiyita ar zdat, ah, wali kan lḥemd tefrari. Lḥemd tefrari, yeffeɣ-aɣ leɛtab ar tafat. Anwar tzizwa yeẓḍan di ccehr meɣres. A Rebbi ad tkemmleḍ lferḥ d ttejra ifires. Tiɣratin a tilawin. sskeṛ. Acu bɣiɣ di tmeɣra-ya? Lḥenni ḥnini. Ay d-uẓan ḍanfi. Qqnent ccbabat leḥrar, ilɣa dehbi. Tiɣratin a tilawin. Lḥenni uqerḍay, d tameɣra n teslit d yesli. Ṛebbi ad ken-ihenni. Qubal ijan nniḍen, aql-aɣ dagi, ad wen-neqqen akk lḥenni, ad wen-nexdem tameɣra s ṣṣeḥḥa d lehna-nwen, s teɣzi n leɛmer-nwen, ay Ṛebbi ad trebḥem.